Nagparada dagiti kalalakyan iti ili akawayan, Ilocosur. Akas panagselebrarda iti anibersaryo ni Andres Bonifacio. Akas sarita dagiti kaadwan, itamet lang aldaw dagiti under ti asasawa da. Iti dayto nga ganwa ket talo tawen nga ubraen dan. Ita nga tawen ket addaan iti tema nga I love my wife. 3 years na dito yan niya. Damo nga celebration mi. Awan angaw-angaw la dito idi. Ag-angaw kami dito. Di ko na adan na kay suggest nga dakumame Andres Bonifacio Day celebration tayo ko na daso nga alang nga road ko na so nga nag-conceptualize kami ket digito iti ko na nga road nga dito iti aldaw ni Andres Bonifacio nga hero tayo ket isumet iti kasla panang celebrar dagito magigiting na mga asawa ng mga misis iso dagiti kuana na panunot tayo nga isumet iti panagparada dagiti lalaki nga ipakita damit at ilabda tadi kita sa asawa da ti dato ngaldaw so nga kasjay iti nangrugrugyanan na apalaos ti ragsak dagiti nakabuya iti daytoy aparada gapuan ti pagpakita da iti ubraen iti maysa nga babae iti uneg iti balay wenno pagtaengan akas iti panagluto panaglaba panagdalusan ken da dumapay ket napintas nga rod so nga uren alanal total nga nagbuya game da every year it's improving nya so nga idi damo agbain-bainda idi damo nga tawen nagbain-bainda ngem tatan makita damet nga ti ragsak dagiti tao met nga makakita ata ikantay met ti ragragsak dagiti misis da ken dagiti agbuya met kanyada so nga baw na ti dagiti kalalakihan ti kawayan. Ma'am, pinagbada yun ni Mr. T. Well, nadami. I love my wife na. That's ang nilikodan nyo. Apal ospet ti elect ni Mayor Jeremy Goulart, idin ta makita na digiti nagpartisipante. Even before, di ba, before nga nangrugi kami dito kawayan ket pagsasaumet detan hindi ba so naki-ride on kami laeng kumbaga naki-ride on kami today jangan actually it is one way of celebrating Andres Bonifacio Day for us. This is how we celebrate it kasi nga di ko na nga dagito kalalakihan iti kawayan ket makitan talaga nga lalaki data handang mabain wenno handang ibain ko madeji kastoy nga pasamak talaga nga totoong lalaki sila naman so si Andres Bonifacio hero nga natin di ba so it's one way of celebrating Andres Bonifacio Day. Ryan Pardo, Core TV News.